Inche abanto bane tiga totebie abanto baito ekemanene. Para tiri koro nabeire kunga emiaka ikomi para tiri ekorwa iga para egwansa korosia gento ki eke ebudget. Bachiche nonya ne estima eye. Abanto baminto obotaka negento ekebe. Naende intwe nabarai, inche ne counterpart yane omogaka Nyaribo. Inche naakikishire bosongo, na baria more momenyete bosongo momanyete, chihoteli nchire chiasiekirwe ase engencho nasieka oboibi. Oboibi bw'ecounty bwarenge abanto bagokora chibesa ne chiguni. Mboraera emekoro nere omeke. Intwe ntori goseka nabaibi bande bonsi. Omonto ekiagera abanto aba Nyamira nabo bare bare Kisii, baria bare Kisii nabo barararia Nyamira. Lasima toteneni oboibi boria, tokonye abanto baito abana bagende esukuru, kane inche nkorwa ororo onde akore ki? Asoe. Omwana nare iga iga omoke, the widow spoke about.